إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхидӀа вай АллахӀан пурбанца схьадоьллу Ӏилма усулул фикъхи, фикъхи баххаш. Вай мукъаддаматехь, деш хьалха ма-аллара, фикъхах кхета йиш ма яц, фикъх йовза йиш ма яц, усулул фикъх а ца йовзуш шена. القاعدة الأولى, дуьххьалера бакъо. Дуьххьалера дакъа. И къаӀидат ю: إن الحكم إلا لله аьлла. Хьукам шадерриге дан ма дац АллахӀан бен аьлла. И цӀа далахь а, إن الحكم аьлла, ал аьлла, юха хьукам аьлла схьадар бахьана долуш а вай и дуьйцур ду тӀаьхьалонна а. Цуьнан маьӀна хуьлу ша долу хьукам. Массо а хьукам. Муьлхха хьанал хьарам деш долу хӀума. Ша долу хӀума дан ма ду АллахӀе. И бохург хӀун ду? АллахӀан хьукмаца бен къасто йиш йоцуш. АллахӀан хьукмаца бен литта йиш йоцуш. АллахӀан хьукмаца бен дуста йиш йоцуш. Цу кепара милла валахь а, нагахь санна, АллахӀан хьукам доцуш, кхечу хьукмаца муьлхха хӀума луьттуш валахь, луьстуш валахь, ялаяр тӀехь, яхар тӀехь, йохкар, эцар, пачхьалкх хӀоттаяр, паччахь харжар, хӀоттавар, и дӀакхехьар, тӀом бар, башхо дац, латта леладар, башхо яц, муьлхха хӀума, муьлхха хӀума АллахӀан шарӀаца доцуш, кхечуьнца далахь а, бусалба ца хилар гойту цо, иштта АллахӀан хьукмица бен хьукам кхечу кепара хила йиш ца хилар а гойту цо. ХӀара къаӀидат даиман массо а пайхамарший, Ӏалайхимуссалату вассалам, хилла ю. ХӀара къаӀидат массо а пайхамаран хилла ю, Ӏалайхимуссалату вассалам. Масала, Якъуб-пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалам: إن الحكم إلا لله. Дан ма дац хьукам шадерриге АллахӀан бен аьлла Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иштта Юсуп-пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. Хьукам шадерриге АллахӀан бен дац шуна, цу кепара цо омра дина шуна, шена бен кхечанна цхьаьллиг цхьанна Ӏибадат ма де аьлла. Ткъа вай хӀинца тӀехь хьадалорг ма-хиллара, Ӏибадатан чу доьдуш ду хьукам хилар а. Масала, йохкар-эцар иштта хила еза, вуьшта хила еза алар, хӀара бехкам бу, хӀара бехкам бац алар, иза хьукман чу доьдуш ду. Цундела كل شرط ليس في كتاب الله فهو مردود аьлла ду. Муьлхха бехкам, муьлхха бехкам йохкар-эцар тӀехь, ялаяр яхийтар тӀехь, иза жайни чохь бацахь я жайнан дуьхьал балахь, аьлчи шарӀан чохь бацахь я шарӀан дуьхьал балахь, иза бух тухуш бу. Масал даладо вай. Масала, зудчо маре йохуш, зуда ялош, цигахь бехкамаш хӀитто йиш ю. Цу бехкамаша, масала, зудчо цхьа бехкам хӀоттийкх, шена тӀе зуда ялор яц аьлла. И нийса буй цуьнан бехкам? Бац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала مثنى وثلاث ورباع боху, шиъ, кхоъ, йиъ. Амма цо ма ялае аьлла болу, хӀоттош болу бехкам, иза дуьхьал бу шарӀан. И бехкам нийса бац, цундела فهو مردود. ХӀунда? إن الحكم إلا لله, хьукам АллахӀан бен дац. Ткъа АллахӀ Дала хьукам дина ду, шиъ, кхоъ, йиъ аьлла. Яло йиш ю хьан аьлла. Ткъа и АллахӀ Дала магийначун дуьхьал ду цо деш дерг. Цундела иза дӀадоккхур ду вай. Цу кепара إن الحكم إلا لله, муьлхха хӀума вай луьттуш долу, лелош долу, къастош долу, иза хила дезаш ду АллахӀан хьукмаца догӀуш, АллахӀан хьукманна дуьхьал а доцуш. Аьлчи АллахӀан хьукмаца хила дезаш ду иза. АллахӀан хьукмаца дустуш хила дезаш ду иза. Къуръанца, юха суннатца. Ткъа суннат иза АллахӀегара хилар хьадуьйцур а ду вай. Цундела Дала кхечанхьа ма-аллара: فلا وربك حتى يحكموك فيما، فلا وربك لا يؤمنون. Хьан Делора ийман диллина ма бац боху аша Дала. Аьлчи Дала ша шеца дуй бохуш. حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шайна юкъахь долуш долу хӀума хьоьга къастадаллалц. Аьлчи шарӀаца къастадаллалц. Цу кепара يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت боху Дала. Бу и нах а шаьш ийман диллина бу бохуш а юханехьа, амма тӀагӀутаца хьукум до цара. Цу кепара Дала билгалдоккху уьш ша бусалба ца хилар. Цундела Дала кхечанхьа боху: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون الظالمون الفاسقون», аьлла, кхо аят даийтина Дала. Мила валахь а, шен хьукма доцуш, кхечу хьукмица хьукум деш верг, иза кериста ву, иза фасикъ ву, иза золим ву аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, хӀунда аьлча, «إن الحكم إلا لله», хьукм Аллахьан бен дац. Ткъа хӀокхо Аллахьан хьукмаца доцуш, кхечу хьукмаца хьукм дина, цундела иза кафир ву, кериста ву иза, золим ву иза, фасикъ ву иза. Кхо и сифат ду цуьнгахь шен. Ас кепара Аллах Дела воцчун ламаз дан мегарг ца хиларх терра, мегаш ма дац Аллах Дела воцчунан хьукм леладан. Масала, ши стаг ву. Цхьа стаг ву Аллах Дела воцчунна кхечун ламаз деш. Масала, тӀулган корта туху цо, тӀулган сужуд деш ву иза. Важа ву Аллах Дела воцчун кхечунан хьукм лелош. Цаьршинна юкъахь цхьа а башхо юй, цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц. ХӀара мушрик ву, иза мушрик ву. ХӀара Делаца накъост веш ву, важа Делаца накъост веш ву. Масала, Аллах Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар хӀун ду, ширк ду. И доьхуш верг мила ву, мушрик ву, аьлча Делаца накъост веш ву. Эцу кепара Аллахьан доцуш кхин хьукм леладар, харждар хӀун ду, ширк ду. И шиъ а цхьатерра ши мушрик ву, цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц. Аьлча Аллах Дела воцчуьнга кхечуьнга доьхуш верг, Аллах Дела воцчун кхечун хьукм лелош верг, и шиъ а цхьатерра Аллахьаца накъост веш ву, цаьршинна юкъахь цхьаллиг цхьа башхо яц. ХӀунда аьлча, «إن الحكم إلا لله», хьукм ша дерриге Аллахьан бен доцун дера. Цу кепара харжам бар, харжамашка вахар, хӀунда аьлча хьукм хоржуш ма вай тӀагӀуте. «وقد أمروا أن يكفروا به», ма боху Дала. Ткъа омра динера царна, керстанал дан аьлча дӀататта и тӀагӀут. Ткъа амма цара муха и тӀагӀут леладо. Цундела Дала ма боху: «ومن يؤمن بالله، ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله», боху Дала. Мила валахь тӀагӀутах дӀахаьддарг, ийман диллуш Аллахьаца. Аьлча тӀагӀут хӀун ду, иза массо а хӀума ду, шарӀан дуьхьал долу, массо а хьукм, иблис тӀагӀут чу до, иштта кхидӀа а. Аьлча цхьаллиг цхьа хӀума хила йиш йолуш дац Аллахьан дуьхьал, Аллахьан хьукман дуьхьал. Муьлхха хӀума, муьлхха хьукм Аллахьан шарӀаца доцуш долу, иза тӀагӀут ду. Цундела иза аслу-ддин ду, дин бух бу иза, тӀагӀутах дӀахадар. Аьлча муьлхха кхечара кхидолу хьукмашаха дӀахадар, иза аслу-ддин ду. Цу кепара кхечу хьукмашах дӀахаьдна а воцуш, шарӀан тӀе вогӀуш вац. Цу кепара, масала, ша долу хьукмаш шарӀий ду, амма цхьа хьукм тӀагӀутий ду. Цигахь дерг шарӀ лорур дуй? Дац. ХӀунда аьлча иза Делаца накъост вар ду. Цундела, масала, цхьаболчара цигахь дукха долу хӀума шарӀийца ма дай, хӀан-хӀа, дукха долу хӀума шарӀийца хилар тоьар дац, ткъа хьо Аллахьан хьакъ кхечуьнца доькъуш верг хуьлу хьо. «إن الحكم إلا لله», Аллахьан ду ша долу хьукм, аьлча Аллахьаца декъа йиш йолуш дац цхьа долу хӀума. Вай и тӀекхочуш ду хӀинца, «إن الله واحد في حقه» аьлла долчу хӀуманна. Аллах цхьаъ ву шен хьокъехь, и бохург ду. Аллах Дела воцчун кхечуьнга деха мегаш ца хиларх санна, Аллах Дела воцчун кхечун хьукм лело мегаш ца хилар. تشير إلى مفهوم أساسي في التوحيد الإسلامي، حيث يعتبر الله هو الحاكم الاسمي والوحيد الذي له حق التشريع المطلق. Цу кепара хӀокху къаӀидато вайна гойту, хӀара ислам динехь коьрта долу хӀума ду, тавхьиде хӀума ду, Аллах цхьаъ варан чу догӀуш ду хӀара. Аьлча Аллах цхьаъ вар кхочуш хуьлуш дац стеган, цо мел чӀогӀа ла илаха иллаллах бахарха, нагахь санна и валахьа тӀагӀутий хьукм леладеш. Я тӀагӀутан харжамаш беш, я тӀагӀутехь балхахь и валахь. Цундела يعتبر лоруш ду, الله هو الحاكم, Аллах и хилар хьаким. الاسمي ша шен и цӀе йолуш волу, والوحيد ша цхьаъ волуш волу. الذي له حق التشريع المطلق. Нийса мутлакъан и цхьаъ бен вац, аьлча Аллахьан бен бакъо яц, хӀара иштта хила деза, вуьшта хила деза, хӀара хӀума динчун хӀара таӀзир ду, важа хӀума динчун важа таӀзир ду, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду ала, иза бакъо яц Аллахьан бен. Цу кепара, масала, къаркъа меллачунна хӀун до? Шовзткъа тухур ю. Ца тоха йиш юй? Яц. Кхин таӀзир дан йиш юй цунна? Яц. ЦӀе кхоьллинчунна язткъа туху. Ца тоха йиш юй цунна? Яц. Кхин таӀзир дан йиш юй цунна, масала, воккха вара хӀара, гергара вара, я лараме стаг вара? Яц. Эцу кеппара зина динчун тӀулгаш туху цунна зуда ялийна хилахь. Ца тоха йиш юй цунна? Яц. Масала, лараме вара, иштта вара, гергара вара аьлла, гӀуда тоьхна я цхьа шо тоьхна Ӏад вита йиш юй? Яц. И хьукам хийцар иза дин чуьра аравалар хир ду. Эцу кепара хӀума лачкъийначун, кхидӀа а, АллахӀ Дала: «السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما», аьлла, Дала аят даийтина. ХӀума лачкъийна стаг, зуда, цаьршиннан куьйгаш даха аьлла, шен бехкамаш кхочуш хиллехь. Амма хӀан, масала, хӀо зудчун бераш ду, ялх бер ду кхуьнан аьлла, куьг ца доккхуш, кхин хӀума дан йиш юй цо хӀума лачкъийна? Яц дера. Цуьнан мел дукха бераш далахь, и мел чӀогӀа гергара ялахь, и мел лараме ялахь, цуьнан куьг доккхур ду. Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяьккхинчу хенахь, Макка хьаяьккхинчу хенахь, цхьана йоӀо хӀума лачкъийначу хенахь, лараме яра иза, лараме нехан яра иза, цхьа кхин таӀзир аьлча. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе а велла, оьгӀазвахана аьлла цо: «АллахӀан хьукам хийцабахь аш шега», аьлла. «Валлахи, шен йоӀ ФатӀимат, Мухьаммадан йоӀ ФатӀимат хӀума лачкъийча куьг доккхур ма дара ша цуьнан», аьлла цо. ХӀунда? «إن الحكم إلا لله», хьукам АллахӀан ду, АллахӀан хьукам хийцар иза дин чуьра аравалар ду. АллахӀан хьукам хийцар иза дин чуьра аравалар долун дела. «سواء في الأمور الدينية أو الدنيوية», цундела боху кхидӀа вай. Хуьлийла и гӀуллакхаш ша динехь я дуьненан, башхо яц. Динехь долу гӀуллакхаш хуьлийла уьш, я дуьненан гӀуллакхаш хуьлийла уьш. ШарӀаца бен хила йиш йолуш дац уьш. Динехь дерг хӀун ду? Муьлхха хӀума ду-кх: кхайкхар, дехар, тӀетовжар, хьукам леладар АллахӀаца бен, АллахӀе бен хила йиш йолуш дац. Дуьненан хӀумаш хӀун ду? Йохкар, эцар, ялаяр, яхийтар, латта леладар, пачхьалкх кхоллар, паччахь харжар, тӀом бар, кхидӀа шадерг. Дуьненан хӀумаш ду уьш. АллахӀан хьукмаца бен хила йиш йолуш дац уьш. Цу кепара хьанал, хьарам шадерг дуьненах доьзна хуьлийла иза, динах доьзна хуьлийла иза. АллахӀан хьукмаца бен хила йиш йолуш дац иза. Цундела хӀара Ӏибадат ду, хӀара дича мела хуьлу я хӀара дича къа хуьлу бахахь, вай я АллахӀан жайни чу хьовса, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннате хьовса. Эцу кепара хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара мелехь ду, хӀара къилахь ду, хӀара суннатехь ду, хӀара мандуб ду, мустахьаб ду вай бахе, вай иштта бух бало беза. Аят я хьадис. ويتضمن هذا القول فكرة أن السياسية العليا في التشريع والعبودية هي لله وحده. Цу кепара и ташриӀ дар, аьлча хьукмаш юкъадахар, иза бакъо нийсса цхьана АллахӀан Дела бен яц. Хуьлийла иза Ӏибадатан хьокъехь, хуьлийла иза дуьненан дахарехь, дуьнен чохь леларехь, вахарехь. Масала, олу цхьаболчара: и сиясат ма яй и лелош ерг цу керстанахаца. Цу кепара цара магадо шайна, Дала магош доцург. ХӀан-хӀа, цхьа хӀилла ма дайца иза, олу масала цара, керстанахаца лелош дерг. ХӀан-хӀа, АллахӀан динехь дерг духа а тухуш, и хӀилла леладан мегар долуш дац. Цундела, مما يعني أن الناس يجب أن يخضعوا لحكم الله في جميع شؤون حياتهم. Цундела нах хила безаш бу охьатаӀийна, ваджиб ду царна тӀехь охьатаӀа, массо а шаьш дуьненан лелош долу хӀуманна охьатаӀа АллахӀан хьукман. Аьлча муьлхха хӀума шаьш лелош долу АллахӀан хьукманна охьатаӀа уьш. АллахӀан хьукма бохург деш, цунна муьтӀахь хуьлуш. Шайн дуьненан дахарехь شؤون حياتهم. Шайн дуьненахь лелош долу мел долу хӀума цара леладо АллахӀан хьукмаца дустуш, цо бохучу кепара. Лаахь а, ца лаахь а, дезахь а, ца дезахь а. وأن يتجنبوا اتباع الأحكام التي تخالف شريعته. Иштта гена а бевр бу уьш, дӀа а бевр бу уьш массо а чу хьукмашаха, шарӀахь доцуш долу АллахӀан. Массо а хьукмашах гена а бевр бу уьш, шарӀаца догӀуш доцуш долу АллахӀан. Цундела تأتي هذه العبارة, хӀара вай аьлла долу хӀара дош, إن الحكم إلا لله, хьукм дан ма дац АллахӀан бен аьлла долу, في سياق كلام النبي صلى الله عليه وسلم يوسف عليه السلام، حيث كان يخاطب من حوله موضحا أن الدين القويم يتمثل في عبادة الله وحده، دون إشراك معه آلهة أخرى. Цу кепара Юсуф, Ӏалайхиссалам, ша нахана хьехам бечу хенахь дин довзуьйтуш билгалдаьккхина ду, ша долу хьукам АллахӀан бен ца хилар, иза нийса дин хилар а. Иштта Ӏибадат АллахӀан бен ца хиларх терра хила йиш йолуш, иштта хьукам АллахӀан бен хила дезаш ца хилар билгалдаьккхина Юсуф, Ӏалайхиссалам. Цундела Дала ма-аллара Юсуф-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам: «ما كان يوسف ليأخذ أخاه في دين الملك», боху Дала. Юсуф ва ма вацара шен ваша хьаоьцуш, цунна тӀехь хьукам деш, цу хенахь хилла волчу паччахьан хьукмаца. Аьлча Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша цигахь даржехь волчу хенахь, цо хьукам дина АллахӀан хьукмаца, АллахӀ Дала доссийна долчу шариӀатца цу хенахь. Цо ца дина хьукма цигахь волуш волу паччахьийн хьукмаца я цу пачхьалкхийн хьукмаца. Муьлхха шена тӀе охьаделла долу хӀума йохкар, эцар, хӀума лачкъаяр, ялаяр, яхийтар, ша долу хӀума Юсуф-пайхамара, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала доссийна долчу хьукмаца дина ду. Дина дац цо тӀагӀутийн, керстанийн хьукмаца. Иштта хилча-м тӀаккха иза бусалба дин дуьхьал ма хуьлий, ткъа Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цундела и дойла яц, хӀунда аьлча уьш маӀсумаш бу. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам леладар массо а заманахь, массо а хенахь, иза ширк хила ду. ТӀаккха пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, ширках ларбелла бу, цу кепара цо и дойла яц. Цундела Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьукам лелийра. Цундела цо ала аьлла: «إن الحكم إلا لله», Юсуфас, Ӏалайхиссалам. Хьукам ша дерриге дан ма дац АллахӀан бен аьлла. Хьукам ша дерриге дан ма дац АллахӀан бен аьлла Юсуф-пайхамара, Ӏалайхиссалам. كانت الرسالة واضحة في كل الطواغيت النبوية، الدعوات النبوية. كانت الرسالة واضحة في كل الدعوات النبوية أن التوحيد لا يشمل العبادة فحسب، بل أيضا الامتثال لأوامر الله وحده. Цу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу даӀваташ, цо бина болу хьехамаш, цо бина болу сацамаш, уьш ша берриге бара нийса АллахӀ цхьаъ варе тӀе кхойкхуш, цунна цхьаьна Ӏибадат дар хила Ӏаш дацара иза. Амма кхин муха дара хьуна аьлча, иза дара الامتثال لأوامر الله وحده. Нийса цуьнан омраш кхочушдара а дара иза, цу чу догӀуш. في الواقع, тӀехӀоьттина долчу хьолехь, تعتبر هذه الفكرة من أسس التوحيد الحقيقية، حيث إن الإيمان بربوبية الله يستلزم قبول حكمه وحده في كل جوانب الحياة. Аьлча АллахӀ цхьаъ варан чу догӀуш ду цу кепара, хьайн дахарехь тӀе мел Ӏотталуш долу хӀуманаш, хьан дахарехь гонахьа мел долу хӀуманаш, уьш ахь дустуш хила дезаш хилара, АллахӀ цхьаъ варца дихкина хиларх терра АллахӀан хьукмаца. Аьлча рубубия, и хӀун ду, АллахӀан Ӏибадат дар ду. Эцу АллахӀан Ӏибадат дарна чу догӀуш ду АллахӀан хьукам леладар. Аьлча нагахь санна ахь ла илаха иллаллахӀ боху, ламаз до. Амма хьукам АллахӀаниг леладеш вац хьо. Хьан ла илаха иллаллахӀ къобал дац, хьан ламаз къобал дац, хьо бусалба вац. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукам леладар чу догӀуш ду АллахӀ цхьаъ варан. Ла илаха иллаллахӀан чу догӀуш ду иза. Ла илаха, цхьаллиг цхьа хьукам дац, иллаллахӀ, АллахӀан шарӀ бен доцург бохург ду. Цундела إن الحكم إلا لله, хьукам АллахӀан бен дац бохург, массо а хӀума АллахӀан хьукмаца дустуш хила деза бохург ду. ومن هنا, эццара вайна гучудолу, فقد اعتبر العلماء, Ӏеламнаха боху, أن إن الحكم إلا لله هو أصل في تحكيم الشريعة. Иза бух хилар шариӀа леладар. И бохург хӀун ду? أصل في تحكيم الشريعة. Де ду, АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам лелош валахь, и аслера дӀаваьлла и. Аслуддин ду иза. Аьлча и лелош воцург бусалба вац бохург ду. ويعني هذا أن أي حكم أو تشريع يخالف أوامر الله لا ينبغي أن يكون له قدسية أو تبعية من المؤمنين. Цу кепара нагахь санна и далахь, муьлхха хӀума цара деш дерг АллахӀ Дала доссийна долчу шарӀан дуьхьал, иза тӀаккха цӀена дац, иза цунна тӀехь хӀуттуш бац, цунна тӀехь хӀотта йиш йолуш бац иман диллина болу нах. Иштта ма-аллара, имам Ӏаллам Мухьаммад ал-Амин аш-ШанкъитӀис ма-аллара, кху тӀехь дуьххьалера дакъа дӀадерзадо вай хӀара аьлла. Цо боху: «اعلموا», хаийла шуна, «أيها الإخوان», хӀай вежарий, «أن الإشراك بالله في حكمه والإشراك به في عبادته كلاهما بمعنى واحد». Шуна хаийла, АллахӀца накъост вар, цунна Ӏибадат дар тӀехь, дехар, кхайкхар, ламаз дар тӀехь, марха кхабар тӀехь, эццахь ширк дар тӀехь, масала, АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга доьхуш, АллахӀ Дела воцчунна кхечунна корта тухуш, сужуд деш, АллахӀ Дела воцчунна кхечунна дуьхьа хӀума дар хӀун ду? Ширк ду. И ширк дарий, иштта АллахӀ Дела воцчунна кхечунна хьукам леладар, أو إشراك في حكمه، كلاهما بمعنى واحد, цхьана маьӀнехь ду ши хӀума ду и ши бо. И шиъ а цхьана маьӀнехь хӀума ду. لا فرق بينهما البتة. Цаьршинна юкъахь цхьаьллиг цхьа башхо яц боху цо. فالذي يتبع نظام غير نظام الله, мила валахь а АллахӀан доцуш кхечун низам лардеш верг, وتشريعا غير ما شرعه الله, я АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам лелош верг, وقانونا مخالفا لشرع الله من وضع البشر, я адамо юкъадаьккхина долу хьукам лелош верг, معرضا عن نور السماء الذي أنزله الله على لسان رسوله. Шен пайхамаре доссийна долчун дуьхьал и далахь, дуьхьал долуш шарӀанна, من كان يفعل هذا هو ومن يعبد الصنم ويسجد للوثن لا فرق بينهما البتة بوجه من الوجوه. ЦӀийна Ӏибадат деш верг а, цӀийна корта тухуш верг а, АллахӀ Дела воцчунна кхечун хьукам лелош верг а, и шиъ а цхьаъ ву боху цо. فهما واحد, и шиъ а цхьаъ ву. فكلاهما مشرك بالله, и шиъ а цхьатера ши мушрик ву, и шиъ а цхьатера ши керста ву боху цо. هذا أشرك به في عبادته, масала, АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга доьхуш верг, я и цӀийна, цу тӀулгана Ӏибадат деш верг, цо ширк дина АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь, وهذا أشرك به في حكمه. Ткъа хӀокхо АллахӀца накъост вина АллахӀан хьукман тӀехь. والإشراك به في عبادته والإشراك به في حكمه كلاهما سواء. Цу кепара АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь ширк дара, я АллахӀан хьукман тӀехь ширк дара, и шиъ а цхьатера ду боху цо. Цу кепара АллахӀ Дела воцчунна кхойкхуш верг, АллахӀ Дела воцчунна хьукам лелош верг. ЦӀийна сужуд деш верг, АллахӀ Дела воцчунна хьукам лелош верг, и шиъ а цхьатера ши мушрик ву, цаьршинна юкъахь цхьаьллиг цхьа башхо яц. КхидӀа далил хьадалор ду вай, иншааллахӀ, кху къаӀидати шолгӀа дакъехь. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.